Seorang cowok asal Korea ini sangat ketakutan soalnya di dalam mainnya itu ada suara sangat menyeramkan kayak gini nih. Jadi awalnya pria itu habis beli mainan di toko mainan guys. Dan sesampainya di rumah dia coba mainkan. Tapi ternyata dari dalam mainan itu ada suara sangat menyeramkan guys. Sebelum lanjut, BTW di sini siapa yang sayang sama ibu? Yang sayang sama ibu jangan lupa like dan subscribe itu kakak ya. Kemudian komen aku sayang ibu. Kalau nggak masa iya sih kalian nggak sayang? Karena penasaran dengan apa yang ada di dalam mainan ini, akhirnya pria ini pun bawanya ke rumah sakit guys untuk di CT scan. Dan setelah dicek ternyata lanjutannya ada di part 2 ya.